seta nelitum kachopha apor ateng pen nangkele dun apor nangtum aphan chorolo. Lapen Karbi Longri Abirta lapen KAT News kelang akorte ingjir lapen arat atum aphan tame aphrangsi kardom pilo, kardom. Nelitum pini ako labangso media athengno vang nangkok abang ke lahenlo. Kedamtang mate patumi nelitum isi a-media along piponlo, la Niso Terangpi along. Lasi alanglitum la Niso Terangpi along kedodun mate Niso Terangpi a-workers atum alanglitum puthot nelitum aphan lamvoi nangpilo. Lasi laso lamvoi aphuthak nelitum isi hini ako alanglitum aphan lamvoi kipi thu kangtung lapen ako karju thu kangtung ta dothulo. Lalo, lasi alanglitum lamvoi nangkipi ateng lapen alanglitum kipu ateng pulotangte ladak abang ke APHLC atum chobai thokai pu alam si alanglitum paklanglo. Lasi laso aphuthak tame ako paklang pon thulo nang. Aphrangsi Niso Terangpi ke development akam klempiklo lapen ke Dhansiri aphan ke alangli rat aphan ke klempiji pu ajoine si school along ta science a-teacher chirian bup si alangli election nangkethurdun pulo mati di. Rat aphan si ahokpet keklempi lapen rat aphan si ahokpet alangli labangso a-election along kepathu pidun pulotangte alangli kopi apotsi chi-stand thipthedetlo. BJP ke chokche, BJP keklem kedam along chokche pu ajoine si alanglitum independent pen thurlo kadi. Independent pen thurlo, pi apotsi alang chi-stand thipthedetlo, non BJP along dunjuilo. BJP along dundet pen ko-an aningkan along kepleng ta. Kekom na seta ningkan hini ke dopo. Tangte Dhansiri arat aphan a-development konatlo? Lahai si abang ke alangtum pulo development klempi-olo. Nane na sand gravel thoklo, nane ring well ta pidamlo pu he. Seta Dhansiri arat atum aphan arjudetlo. Alangtum ko-ansi keklem ma? Lalo isi abang ke. Lapen isi abang ke Niso Terangpi je BJP along kachepokdun di. BJP along kachepokdun ke lake arjuding-olo. Seta BJP sorkar along kedodun atum si development akam keklemji ma? Mate kerem atum si development akam klemji? Ilitum kachingthurji avarsai pote sorkar pen di, rat chari atum alangtum si dak ke keklem kedam nangji. Ladak dot, ladak chot kalilo along prekpek sitame. Sitame alangtum pulo, APHLC atum ta alangtum konane development keklem theklong ma pusi kipu. APHLC atum nangpahainon. Jongsi nanglitum APHLC akeklem nangji pulotangte APHLC aphan betai si nangpahainon. Anke APHLC atum klem ma klem klem ma nangjongdunnon. Lapen APHLC jongsi rat aphan kapachobai pulotangte pini arnisi langdam lonang, Bongo Sena ave pusi dak ke hangjo Karbi Anglong arat atum di. Seta pini arnisi Bongo Sena ke Uttar Borbil along chepaklang dak lake kopilo kachobai ma rat aphan di? Lapen lapuson thaksi solar project along sitame APHLC atum khangnunpiklo, seta pi apot pini arnisi alangtum klemdet? Lata kapachobai ma rat aphan? Lapuson thak Sainik School along ta binangne pulo. Sainik School along ta hala dak ke Karbi arat atum ke kalukson kanhok the utanji puta pulo. Tame lata rat aphan pachini, lata kechokche, lata kepachobai ma? Lapu alam lahai jong. Lasi alanglitum APHLC aphan karbok abang ke re-election doji puta pachobaidet. Lapu alam mati jo. Rat aphan ason ason si pachobai. Lason thaksi Dhansiri along ta kepachobai chokai longji mene pusi alanglitum ke, APHLC atum kevang pu mati. Lake BJP atum tang kepachobai chokai ma, mate APHLC atum si chobai chokai ma, rat atum le alangtum comment along papidun nang, nangtum media hoi pensi nelitum ke pachinilo. La rat a-comment nelitum arjunang, BJP ko-ansi development keklemlo ilitum aphan? BJP ko-ansi Dhansiri arat aphan sakuri kepilo, a-list nangpaklang nang. BJP atum Dhansiri along along ko-ansi kam keklem angtheklo, paklang nang. Lake APHLC atum kachobai palilo. APHLC atum keklem nangji pusi kejongdun. APHLC atum keklemtu pusi kipudun. Klemtu klemnon pu ketoi jongsi chokche putangte lake komatlo ta kechok ke? BJP sorkar atum ko-anlo keklem? BJP sorkar non charibom nelitum ko-anlo pilon tang thekdo? Jonon thuna itum PGR VGR along neta eviction ji puta alanglitum si chechaklo, Arboretum meeting along de. Election kejut te klem phiji pu pita pini arnisi klem un-e, klem the. Lata isi lo. Lapen ako Je BJP atum ke non vanglo, non ako haililo, ako non ta jo. Richard Sador nangkeso kalon. Nangklang-lilo. Lahelo ma kam klem, development akam klemlo ma? Recharge ke 240 adim, 239 adim non 300 le-etlo. Alu ilin along 30 adim non 50 nangle-etlo. Piyaj ilin along 30 adim non 40 nangle-etlo. Lahelo ma development? BJP atum arat aphan akam klempilo ma? Lasi ahokpet khei aphan kachinghon pen khei aphan chinso putangte alangli regional party alongsi do nangji pen ahokpet khei aphan do nangji. Alangli BJP dunjoi ke alangli methang asartho aphansi chematha. Alangli BJP along keklem ke lake amethang apok aphansi chematha chotsi klempi lake, rat aphan kali. Rat aphan klempi putangte pinansi konatlo theklo? Komane contract mesen mesen klemdun longlo ma? Ba komane sakuri longdunlo ma? Ave. Lasi alanglitum sitame, nanglitum sita, ba nanglitum media vanglo mepik alamlo, itum chingki chethan longlo, lasi nanglitum ta munthi pametha, rong rup kachari nai kachalon nai putangte komatlo? La nanglitum ta chematha chetha. Lapen rong rup along keme keno development do ave ke nanglitum ta thekdaklo. Lasi nanglitum chematha chetha. Lake APHLC atum kachobai alam kali. Rat atum angno, rat atum thekdak pusi netum APHLC pen kedak kejong nangkoklo. Lake personal che against nangpo aphan kali, ba personal chipu nangpo aphan kali. Sitame lake alanglitum ako step puthulo dak ke khei dhorom mane, khei dhorom alam le netum pudam kali. Sita development alamsi netum pudam. Sita khei aphan langri mane ke khei aphan lerok lepo. Athe pi apotlo Karbi Anglong ke itum ke kopilo te khei aphan kali ma autonomous state nangji pu ke. Ilitum alongle vir dana pu kali ma. Ilitum alongle phelang vir dana pusi autonomous state aphan ke itum hangbomlo. Aphrang tame Semsonsing Ingti aphan ta lapusonsi keparem det pe pinansi ilitum ke Semsonsing Ingti akumlin along damsi ilitum ke ako chongduk chordom thunangset. Semsonsing Ingti jongsi halaso dokok putangte pinansi ke ilitum hemprek long-etpo pusi ilitum anuttin bangphutin a-Karbi atum ta ningje. Tangte la kopi aphanlo? Lala hai. Lasi ako ethe thala alangtum pulo je MS Tokbi ke Tilotama agent pusi pu mati. Tilotama agent asonlo athe, la MS Tokbi thurdun ajoinesi Tilotama ke kehai pu alam ningje mati. Jongsi Tilotama agent pulotangte kopilo APHLC pu chipu-i ma ladak? APHLC pu chipu-i ma lapen keparemji aphansi ilitum kaita klembomlo. Lake Tilotama agent pu ke alangli BJP along dunjui abangsi Tilotama agent lo. Alangli independent man thurlo sita alangli ke BJP along dunjui tangte Tilotama komat a-party lo pulote langdam nanglitum. Tilotama komat lo, Congress ma, APHLC ma, independent lo, lale langdam ma. Komatsi agent lo non ke thekdaklo. Lake rat aphan chongthui nangne. Rat aphan chobai chokai nangne. Lala hai. Lasi development alam lapen ke agent alam pu abangke alangtum karjuthu abangke lahelo. Lapen ako isi abangke neli pudam thulang je patta alam. Di, Niso Terangpi ke longle patta pi-ulo pusi pu mati di. Longle patta kipi ilitum la Dhansiri havar lo Niso Terangpi kipi konatlo? Jongsi sorkar kachari atum jongsi lahai akam klemkle pulotangte ilitum ason ke klem ma? Kerem a-party atum ke kitia klemlo. Pi apotlo ilitum haihelang. Haidet mati ke nangpulo, je aphrang chari longlo latum ta APHLC ta ningkan pho chari longlo, ningkan kep chari longlo. Sita alangtum klem-ekthe, dam-ekthe, alangtum klem dikang ke, dam dikang ke, paklang ke pu nangpume. Sita APHLC kehai ke ave pinlang. Lasi APHLC aphan betai si nangpahai non. APHLC aphan jongsi betai si nangpahaidet pen jongsi klemkle putangte to neli tame lake nangchesikar pu nangtum kipu alam ahok pusi neli ta nangtum aphan lake nangchesikarji. Sita pini arnisi ke kopi apotlo? Ahok alam kethanvek, ahok alam kepachinivek ke APHLC atum chot. Lasi rat atum aphan pamanghu nangne, rat atum aphan amek palu nangne, lapen rat atum aphan lason lup dekhai nangne. Di, patta keron pet ta ho, pine development amen pen di, rat aphan amek palu nangne. Ahokpet khei aphan chesongpi abangsi lasi ahokpet kachesong. Isi asar lamthe neli thekdam longlo. Je inut amonit si ketoklo. Facebook along tok theklonglo. Je ahokpet, jongsi ahokpet akerap putangte kesung ahut akerap, kesung ahut kedodunsi hala abangke ahokpet akerap pu. Sita joike jok van ahut, kachingki along joike jok van ahut kachipi ke lake, hala kesung kerap kali pusi alangli tok. Lasi ahok. Khei akesung ahut jongsi khei aphan karjap pidun putangte lahelo ahokpet akachesong. Khei akesung ahut jongsi amethang aphan ali chemathasi alangli akaprek kaprek party along kedun pote lake khei aphan le alangli karjappi kali. pusi nelitum kejongpon dakpo. Lasi nanglitum media hoi pen sitame nelitum laso alam ke alangtum aphan reply kipi athe abang ke lahelo neli ahin pen abang ke. Resignation mate resign chipilo. Laso pen aphi alangli political career mate political a-field along alangli sundunlo. Kesundun cheng pen alangli independent a-candidate pen alangli chepatedunlo. Lapen alangli non dobom ke Dhansiri constituency along le alanglitum ahem nangkeparlodun kali, alanglitum Lumbajong homosti alongsi puridun. Sitame alangli nangchepatedun ke lapusi nangchepatedunlo. To labang choklo. Sitame alangli halaso sitame independent pusitame Karbi akhei pen alangli kethurdun cheng pen ajok Dhansiri arat atum ke alangliphan ning chethe pen penang an vote pisi halaso ahut Dimasa mate BJP, Congress a-candidate langpon hala, sono, Pradip Diphusa. Halaphan sitame alangli keparemdet ajakong si dolo. Sitame aphi abang arju thulonglo alangli last election result declaration ahut abang ke alangli abang chejordet haidet pen aphi sita pusi halaso ahut penang an alanglitum along klem abangphu bangphi atum ta chethanlo. Alam ta ahok pusi nelitum matha dambomlo. Hala pen aphi vangthulo, kedamtang MAC election ahut sitame alangli thurdun thulo independent a-candidate. Sitame halaso ahut APHLC a-candidate ta MS Tokbi nelitum ahin pen ta thurdunlo. Sitame alangli abang ke halaso ahut sitame nelitum ke chini ateng pen pulo tangte alangli ke kehaivekji aphan le alangli ke kethur kali. Alangli ke APHLC candidate kosonsi keremji ma pu alamsi alanglitum chesiksi alanglitum ke BJP agent si keklem. BJP along mate Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang atum along alanglitum ke bidi sore endam, tangka maha endamsi APHLC candidate aphan keparemji aphansi dode sangsi alanglitum halaso ahut klemlo. Thik lason athaksi alanglitum klem pen vangbom pen aphi thu abang ke alangli ta remdetlo, APHLC candidate ta remdetlo. Laso result damdet pen aphi chiklo jonni non thom aphi abang ke cheklang daklo rat angno alanglitum abang ke team alanglitum hoi la Niso Terangpi along keklem abangphu bangphi do-an sitame kedun thu abang ke BJP alongsi join dun-etlo. Pulo tangte nelitum ke chini ateng pensi chekok dam thotlo labang ke. Athe nelitum aphrang pen chiniji alangli ke BJP alongsi agent lapen ke BJP akam si klem abang nelitum halaso ahut pen ta chini dak. Si non alanglitum atoini atum mate ari sangho atum kebok alamthe mate MS Tokbi aphan kebok alamthe development keklemkle pu alam lahai sitame nelitum kepaklar kangtung ke lalo. Athe APHLC atum ke pini arni council along mate kaprek kaprek a-level angdeng sitame kehai lason kalilang. Pusi authority kedo atum, council kedo atum, sorkar kedo atum si labang ke rat along me punoi, lang punoi, tovar punoi kenangji rat kesung along an sitame alanglitum si rap nangji. Si nelitum aphan pati nang abang ke lake chokche. Nelitum jongsi hai pu mo korte keningje ason athak si haidet pen aphi jongsi langledet pute laso aphi le rat atum tame nangjongdun. Halaso ahut abang nelitum ta charjuji pu alam si alangli ta paklanglo. Thik lason athalo alamthe abang ke. Athe pini arni Niso Terangpi ke Rongkhelan market alongsi dolo hem. Lapen nelitum ke non neli hem ke neli Serlongjon. Ate Rongkhelan pen Serlongjon ke kilometer 2 vet kechailo. Pini arni si Niso Terangpi si haladak rong nangkehumri lapen ke adunghet British pen arong Council Foundation Day mate foundation longle pin pensi Kakoti Ronghang arong ke establish do. Halahai arong along tame keduk kesung atum si pini arni vang ta rat atum ningri krunglo. Halahai along ta alangliphan pini kedap kehumri dam pu nelitum theklongle arjulongle. Lapen adunthu lapunat rong thomphli do. Borsing Rongphar, Borsing Timung arong ta do, lapen ke Ram Teron arong ta do, Sarthe Terang arong ta do. Lahai arong ke Dhansiri homosti ke abarim nailo, mate hako pen kechokim arong lo. Tame lahai tovar, lahai arong anta tovar mesen ave, lang mesen kejun avarsai ave. Lasi pini arni tochok alanglitum pini Niso Terangpi abang ke non VDC chairman abang chiklo jon avelang pusi alanglitum pen paklanglo, labang nelitum kroilo. Kanghong ke nelitum ta lakle pusi chonghongdunpo, alangli lahai arong along, alangli hem thikup adunghet arong along ko-ansi development van ma, CEM aphan pakroi dam thek pen tovar van ma, me lang van ma, lahai abang nelitum ta langdunpo. Athe alanglitum si pini arni ke authority lo, alanglitum si jakong ado lo, council along ke alanglitum si pini arni asorkar lo pusi rat aphan ko-ansi alangtum rap ma, pi pajir ma, lahai abang nelitum ta langdunpo. Lapen pini arni ongdung ilitum Karbi arat atum BJP aphan aning kechethebom lake non sitame ilitum theklonglo. Athe BJP atum development keklem akam, mate alam pen akam pen prek ma prekpre ma, laso kechechak ateng pen papleng ma paplengpre ma ke Karbi Anglong arat sitame theklonglo. Lapen non Assam along puchot kalilo, North East region anke kaprek kaprek state atum, Manipur, Meghalaya, lapen ke Arunachal le non do pusitame kaprek kaprek along ke BJP aphan kabidai aphansi chesiklo, bidai bomlo. Lason apor un-osi ilitum ta burning issue do, ilitum aphan prek kenangji along do pusi ilitum ke BJP sorkar kechari longle pu lalo. Delhi ta BJP lo, Dispur ta BJP lo, Diphu ta BJP lo, lahai chedon thor aphi an sitame pini arni Karbi akar-i, Karbi akhei akar-i alanglitum van thekthe. Athe apor nangji pusitame, apor le chohang pusitame apor ta longlo. Ningkan 10, ningkan 11 ta longlo. Lapen ke opposition kedo ahut alanglitum mate mo hemprek vanthuji ma. Lasi opposition ahut alangtum dokok pusitame van thekthelo, non ruling dobom ahut pusitame van thekthelo, lake itum klardak alamlo, chinidak alamlo. Lapen laso alam Karbi atum pini arni munthilo, chinilo, lasi penang an adim along abangke pini Karbi Anglong pen 50 a constituency abangke BJP aphan paremsi APHLC atum chepahai longlo. Lapen kedamtang MAC, non MP election ahut sitame Dhansiri along ke kedamtang ahut ke MS Tokbi kelongdun aken APHLC ke candidate kelongdun ke 5000 sose. Sitame non MP election ahut ke nangbat thusi 10000 lekai ansi longlo. Pusi nelitum abangke Dhansiri arat atum aphan tame ning kethe kachoro ke lahelo. Nanglitum ningding ningjon pen APHLC kachesong along kengkam chejorpo, nangbarpo pusi nelitum ning thelo. Si pini neli labangso a media hongjai pen neli pachinidun thule thaji ke lalo. Nangli akehaipi Niso Terangpi sitame nangli khei longri apharman jongsi chinghonduk klemji ninghang pulo tangte National Party along kedo kalisi APHLC asong along vangsi nangli ladak kam nangklem cherapdun nangpo, nangliphan nelitum ta welcome lo. Nangli lut thekser abangpi lapen nangli khidat pusitame do, keplang aporial si nangli ke non mat do, athe nangli hem alangli sitame sakori dobom lapen nanglitum ke Rongkhelan along ta agang bura thulo. Pusi nanglitum ke jongsi Karbi akhei aphan kam keme klem kangji, kam lansose hemprek kachesong along Karbi khei jok nangji pu along nanglitum kengkam chejordunlo pulote nelitum APHLC atum ke inghap ke hodai tan nangliphan ke ingpu dinglo. Pusi pini neli labangso a media hoi pen pini alanglitum aphan mate alanglitum ari sangho atum aphan lamklar kipi ke neli aphansi pachini thekchalo. Media kelang korte ingjir atum aphan kardom pajirlo. Non itum media along kevang nangkok ke lahenlo. Then non India adang ilitum langdamlote regional political party angse lo kehai non abangke. National political party atum abangke ave tang ave bomlo non abangke. Lasi dak North East along ta lasonlo. Mizoram along ta nonke BJP ke. Lapen ke tebokhet Meghalaya state along ta nonke BJP kalidetlo, regional political party te nang. Lapen ke Nagaland ta lason thanglo. Ladak ta regional political party lo, lasi along tin ta non abangke North East along ke political party pen la regional political party angse lo non abangke. Lasi ilitum ta kematha chelar nangpo, ilitum ta. Aphrang kematha pen ke chokchelo, lasi non akimi kematha anuttin akorte ingjir ta kematha abangke chelar skimi. Athe pima ilitum ta kengkam chejor nangkokji, ha Delhi an ta ilitum kengkam chebi nangkokji apot. Lasi ilitum ta regional political party APHLC aphansi pangtang nangpo. Ilitum aphan nangja pulo Sar J I Kathar ilitum aphan foundation nangkori pilo. APHLC political party. Lasi laso ilitum kosonsi kepangtang thekji ma, North East along ilitum ta kosonsi ilitum ta pangtang pen itum kengkam chi-arong thekji ma, laso abangsi bor-i nangpo pusi neli choningri. Karbi Anglong arat aphan ta, pen Dima Hasao arat aphan ta. Lapen ke non ilitum APHLC ke nangtum ta chinilo, khei pen longri apharman si kachesong nelitum ke. Lasi nelitum abangke la kosonsi ilitum akhei kereng nangji ma, ilitum adet itum kosonsi kejok van kedo longji ma. Lasi aphrang pen net nangtum chinilo, nelitum abangke la border area dispute ta nelitum ko-an kachesong. Pu Kaziranga anat punon, pen pu Nagaland punon, pu Meghalaya punon, along tin, lapen pu la Nagaland ke heri Nagaon kedai ta ko-an dispute. Laso along ta nelitum ta ko-an border area laso chesongdunlo, APHLC atum. Lasi APHLC le ave pulote Karbi Anglong abangke nelitum kelangdam ke virdetji lapu. Arnam si itum APHLC aphan isi ahirjume nangpi. APHLC le ave te Karbi Anglong vir-etlo. Athe BJP aphan ke bang langplot. Non ta ajat ta paklem longre. Paklem longlo pi non abangke. Non la ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lata power pon lap. Herekok ha Dispur pensi non ta control lok. Lale rat atum chini-etlo rat, Karbi Anglong rat, Dima Hasao rat ke chini-etlo. Lake Karbi Anglong ke power avetanglo pu abangke, lasi chini hurlo rat atum ta. Lasi ilitum non ilitum ning ingtin chelar nangpo, kematha chelar nangpo ilitum. Kosonsi regional political party bang adim, bang atum ason kepangbar thekji ma. Ba ilitum ta competition un thekji ma. Laso abangsi ilitum bor-i rep nangpo ilitum. Non ke BJP ta, non si BJP rule pusi central along sa nangtum theklonglo. Non ke NDA, lason mane hala jitu i JDU, lapen ke la Nitish Kumar atum le join de pute latum central along latum government, central government form un-e. La-an a BJP lason pina. BJP abang non ingdukpiklo. Athe along tin ta non rembom rembomlo. Athe laso amatsi non abangke la latum ta non abangke komjor tanglo. BJP atum abangke ajakong avetanglo. Lasi ilitum lahai theklongdaklo, non neli ningje alam kali, paper media ta theklongdaklo. Lahai ke BJP non abangke ajakong avetanglo pu abangke nangtum ta chini hurlo rat atum ta. Athe arnivang si paper media kelang. Lasi ilitum ta Karbi Anglong state palonglokji aphan ke ilitum ta APHLC atum ta bor-ilo. Lapen ke BJP atum la autonomous state kevanvedet ajoine si APHLC atum ke chepangtang nangkoklo. Lapen ke la power pon-et ajoine Karbi Anglong Autonomous Council pen. Laso power pon-et ajoine si APHLC atum chepangtang nangkoklo. APHLC le ave pulote Karbi Anglong kevirlo pusi neli pudamji. Lasi ilitum non kevangji MLA election ta nangcherap nangchetong nangpo, Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat atum ta. MLA la ilitum non long throk a-seat dotanglo, long throk ta la APHLC aphan pahai lapji aphansi neli choningri pati krim.